Ispričat ću ja jednu lepu priču po imenu Sunđer Novi u okeanu. Priča će biti kratka. I onako, pošto ja nisam hteo ništa drugo da radim, a i nemam šta drugo da radim, dosadno mi je samo da stojim na ovom stolu u mojoj dnevnoj sobi, pa ću ispričati jednu lijepu i kratku priču. Sišao sam dole, a priča će sada počne. Nekada davno u okeanu živao je Sunđer Bob Kotkalone. Nije, nego je već počeo da živi. Kad se bio doselio tu unutra, on se pretvorio bio u pravog unika. Šunjao se po šumama, bilo mu je lepo i pevao je. Zatekao je neku Sandy, vevericu sa skafanderom. Sunđer Bob je lepo pogledao. Onda se Sandy bila mnogo lepo zabavljala sa meduzom. Ti pipci su od meduze. Ali Sunđer Bob se namrštio, pošto nikada nije znao lepo da se zabavi. Ali vredelo je to i gunđao je što je na poslu. Bio je pravio, ali isplatilo se. Vidite koliko je napravio Kevinih pljeskavica. Svi su bili uživali i jeli. Kasnije, Sandy mu je bila rekla da ode na uklati brod i da donese neku čarapu. Sunđer Bob je otišao na uklati brod i uzeo jednu čarapu. Dugo je trčao ili je baš dug. Do tada Lignjoslav je bio mnogo srećan zato jer ga nema. Zato jer Lignjoslav toliko mrzi Sunđer Boba. Onda je to bilo potrajalo, bio je uživao. Onda je bila Sandy sedela na balonu. Sunđer Bob je lepo, pažljivo pogledao. Pa su upoznali neku ciciju, Kebu krabu. To je već zamka. Tada je Lignjoslav bio pevao i smejao se od sreće, te bi da pukne od sreće kako ga neće ubrzo naći. Sunđer Bob je onda bio duvao balone i uživao i na kraju sa njegovim drugom Patrikom koji ga je našao tek na početku. Bili su se vozili velikim i lepim autom sa Kevinom pljeskavicom. I velikim i lepim autom sa Kevinom pljeskavicom. Baš mi se bila svidjela priča. Čak sam i mogla neke fotografije da zamislim. Nadam se da ste ih vi vidjeli. Ćao!